Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Таулу джуртумда» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Къарачайны бушуу кюню джууукълашды. Ноябрны 2-синде 1943 джыл кёчюрюлгенлени эм гитчесине 79 джыл болады. Сюргюнден бери 79 джыл кетди дегенлигибизди. Ол азабны кеслери сынагъанла, эсге тюшюре хапар айтырыкъла азая баралла, ай медет. Алай болса да, саулагъа Аллах энтда саулукъ берсин, кетгенле да джандетли болсунла. Ноябрны 2-сине дери кёзюу-кёзюу бла адамланы эсге тюшюрлерин бере турлукъбуз. Бюгюннгю бериуюбюзню да Къарачайны бушуу кюнюне атайбыз. Муратла, умутла келдиле, кетдиле. Аязлы булутлай заманны сюрдюле. Бир тола, бир толмай, умутла булутлай чабдыла, учдула, ёмюрню сакъламай. Бир тола, бир толмай, умутла булутлай чабдыла, учдула, ёмюрню сакъламай. Муратла, умутла джабдыла сиз нюрюн, къарангы булутлай Къарачай кёчген кюн. Ол кюнле этдиле къыйынлыкъ ёмюрге. Кёб джанла ёлдюле ачлыкъдан тюзледе. Эсгертме сын ташха къарт, джаш баш уралла, ёзенле джанларын умутлу сакълайла. Кёб озгъанды заман, кёгюбюз чууакълай, толсунла муратла, джашнасын Къарачай. Мен тансыкъ болуб келгенме, тенгле, Учкулан башы таулагъа. Мен джылы салам береме энди, ёлгенле къалыб саулагъа. Ой ташын джалаб, суун ичейик, бу ёзенлени, джерлени сыйлы атларын кюйге салайыкъ, тышында джан бергенлени. Шам Къарачайым, къучакъ джаяйым, сени терсликден къоруулай. Да джалан аякъ бир айланайым, ким сау къайтды деб соруулай. Тузлу джыламукъ бетими джууа, ёксюзле бла джылайым. Да кенгде къалгъан ёлгеннге атаб, джер сайлаб, сын таш салайым. Къыйынлыкъ чекген бу джарлы халкъым, кёз ачдыра джыр джырлайым. Къайда болсам да, ахыр кюнюмде, ой, бу джерлеге къайтайым. Ой, ата джуртум, сыйлы Къарачай, мен къууаннгандан джылайма. Узакъдан келиб, тансыкъдан кюйюб, джюрек таралыб джырлайма. Джуртундан кёчюрюлген миллетледен къарачай биринчи болгъан амалтын, кеси да къыш кёзюуге тюшгени ючюн, артыкъ да уллу азаб чекгенди. Сауут тутарыкъ джашлары бары, тап кёп джигер къызыбыз да аланы биргелерине сауут алып, къазауатда джуртну джаудан сакълай, къартла, тиширыула, сабийле да джуртну джауу деген джалгъан бедиш тагъылып, тууар вагонлада белгисиз джолгъа атланнганлары къаллай уллу къыйынлыкъды. Коконайланы Османны джашы Маджит Уллу Ата джурт къазауатда болгъанды. Джуртун джаудан сакълай. Аны юй бийчеси Къобанланы Астаккуну къызы Байдымат, джашчыгъы Азрет-Али бла джуртну джауу деген ётюрюк ат аталып, тутмакъгъа ашырылгъандыла Орта Азияны къум тюзлерине. Не джаулукъ этген болур эд 5 джыл болгъан сабийчик? Ма аллай зорлукъну кёлтюрюп, бюгюлмей, сынмай джуртуна къайтханды бюгюн биз эсге тюшюрюуюне тынгыларыкъ адам. Азрет-Али хаджи бусагъатда Пригородный элде джашайды. Мубарек акка огъурлу юйдеги ёсдюргенди. Джамагъат ишлеге тири къошулгъанлай тургъанды. Элде межгитни ишлеуге бек уллу къыйын салгъанды. Бюгюннгю ушагъыбыз Коконайланы Азрет-Али хаджи блады. Анга айтханыбызча 5 джыл болгъанды Орта Азиягъа кёчюрюлген сагъатда. Ол заманда, Салима, намыс, адет кючлю болгъанды. Ата-ана бир-бир, сёз ючюн, сабийин алмагъан къоюлларына. Алай. Азрет-Али хаджи, намыс этип, атанг сеннге ол заманда метрика да алмай тургъанды да, 2-3 айны, гитче къарнашы келсе, ол алыр деп. Хау, мен июнну 18-инде туугъанма. 38-чи джыл июнну 18-инде. Джазылгъаным октябрь ай болады. Азрет-Али хаджи, мындан кёчюрюлген сагъатда сеннге хайт деп 5 джыл болады ол заманда? 5 джыл болгъанды. Ма мындан кетгенибиз барын да билген этеме. Эсинге не зат, къалайдан кетген эдигиз мындан? Марадан кетгенбиз. Эм ма мен кёп барама Марагъа. Хар барсам, унутама да къояма, Салима. Къамгъурланы арбаз деп, ма алайдан кетгенбиз биз, бир кенг арбаз дей эди. Ол къалай эди деп соргъан, унутуп къояма, чам атлары Къамгъурлары болгъан. Ма алайдан кетгенбиз, эгечим. Алайдан кетебиз. Я Аллах, я Аллах, я Аллах. Адамла да, мен эртден бла джыйгъан эдим, эртден бла. Былай джукълап тургъанлайыгъыз бла уятып. Хау, уятып, хау. Эртден бла джыялла Къамгъурланы алларына, ол малла, ол адамла сыйыр къычырыкъ этип, я Аллах, я Аллах, аллай бир къычыра эдиле, аллай бир къычыра эдиле. Андан машинагъа джюклейле миллетни. Студебеккерле деп бар эди ол заманда, американскийле дейле. Ма алагъа джюкледиле, бизни аллыбызда бир машина кетди, аны ызындан биз барабыз. Бара тургъанлайгъа, ма ол машина, Салима, кёзюм кёрген затды. Ол машина сол джанына кетип къалды. Къапхакъгъа кетип къалды, ёзеннге кетип къалды. Кетип къалады, биз кетдик, тохтамады, бизни шофёрубуз келип вокзалда тюшюрдю, темир джолда. Черкесияда тюшюреди. Бу кетеди, машина кетеди да, хапар келеди. Я Аллах, дейди, ол машина кетгенинде, дейди, пыстыргъа чырмалып, сабий терекни бутагъына илинип къалгъанды, дейди. Ма кетмейди, этимден чыртдан да ол кетмейди. Ол сау къалгъанды, дейди, къалгъан къырылгъанды алайда, дейди. Немеде, къапхакъда, ёзенде. Къалды, кетди, аны бла айланабыз энди. Джюкледиле бизни немеге, вагонлагъа. Вагонлада кетип барабыз, Салима. Кетип барабыз да, билмейме, Волга дедиле, бир узун кёпюрде тохтады поезд, эшелон. Тохтайды да, аллай хапар келип къалады алайда къартларыбызгъа. Ма энди Берия бла Суслов, дейди, аллай указ джазгъан, былай айталла, Волгагъа къуяргъа деп, былай айталла, дейди. Дагъыда бир кезекден келеди, Сталин унамагъанды, история не забудет, этмегиз алай деп къойгъанды, Сталин къуйдурмагъанды, дейди. Аны бла кетдик болду, 3 кюнню тургъанбыз алай, 3 сутканы. Тохтап турупму тургъансыз? Тохтап туруп тургъанбыз ол 3 кюнню. Ма бюгюнча билеме, кёзюмден кетмейди ол былай. Сора ёлюкле ёлелле да харип. Аланы да суугъа атдыралла. Кетдик, ёлгенлени джолда атып баралла. Эшикни ачып, вагонну эшигин ачып, атып баралла. Энди бардыкъ, Къыргъызиягъа бардыкъ, биз Къыргъызиягъа тюшдюк. Ивановка деп бир элге элтдиле бизни. Району Чуевский район да, аны ма бюгюн кибик да эсимдеди. Сора алайдан чачдыла бизни эллеге. Эллеге чачдыла да, Ленин джол деп, Калиновкадан бери келип, бу джанына келип, бир элге тюшюрдюле бизни. Элге тюшюрелле, элде джашай турабыз, джашай турабыз. Джаз болду. Бир къыргъыз джаш чабып келеди бабушкама, анамы анасына. Бабушкамы аты Мукъуятды. О, Мукъуят апа, Мукъуят апа, ма поляда бир ат ёлгенди да, ол атны Талай туралла барып, дейди. Этин талай туралла, хар ким барып алып, сабийлени жибер, сеникине да алып келсин, дейди. Сора анамы эки къарнашы тербейди. Анамы эки эгечи тербейди. Мен барайым дегенимде, ол эки эгеч мени элтирге унамалла. Была кетдиле. Аланы ызларындан юсюмде майкамы барды, жаланды, аякъ жаланды. Къар жокъду, ну къоланды къар. Мен да аланы ызларындан барама, ма былай тёгереклешип, баргъанымда ма былай тёгереклешип, чача туралла этни. Я Аллах, энди мен къалай кирейим ары дедим да, былай къарай-къарай бардым да, бир киши эки бусын да жайып, былай кенг жайып, ол жайгъаны болуп, ма былай кирип кетдим ары ичине. Бутларыны ортасы бла. Бутларыны, эки бутуну ортасында кирип кетеме да, я Аллах, бутдан былай бир этни кесед да, ол кесиучю ким эсе да, къайдам. Мен да аны ма былай тартып алып, биягъы да чыгъып кетип къалама. Келеме, аны да кётюрюп, ма былай сыртыма. Келдим, бабушка айтады, анам да, бабушка айтады: «О, сен къалай келдинг, аладан артха кетип?» — дейди. Да келдим, дейме да, айтдым да къойдум, андан сора жукъ айтмадым. Ол этни анга бердим. Бабушкагъа береме, была бирер кесекчик алып келдиле. Мен алып келген кёп болду, Салима. Оллахий, биллахий, Аллахны кючю кёпдю да. Алып келебиз. Беш юйдеги бир къыргъыз юйде. Ма былай бир комната, мындан уллуракъ болур эди. Ма былай бир комнатада жашайбыз. Беш юйдеги, ангыладынгмы? Бабушкамы бар, ненчасы барды? Сапият, мени анам, Балият, Саният, Сухра. Беш къызы барды. Мени анам бла беш болалла. Бабушкамы аллай бир сабийи барды. Мухажир, Мухаммад, Борис. Ол беш къыздан сора да юч жашы. Жашап турдукъ, жашап турдукъ. Кюнлени бир кюнюнде ортабыз, оллахий, алдамасам, бир 30 километр болур эди. Анда атама жууукъ жетгенле жашай эдиле. Атам ары келгенди алагъа. Урушдан сора, 47-чи жыл, жаз ай эди келгени. Была чабышып, биягъыла кетдиле. Мен да ызларындан биягъы мен кетдим. Биягъылай, жаланлай. Ала да юйге кирдиле, мен да арбазларына жетдим. Кирсем, атамы тёгерекге алып, жылай туралла. Атам манга къарамады. Къарамайды деп, мен бу нек къарамайды деп турама. Танымагъанлыкъмы этгенди? Хо, бир да. Намыс этген. Намыс. Намыс этген. Ол Эдил агъа жууукъ жетгеннге баргъанда, атам бла эгеч бла къарнашдан тууалла. Ол баргъан юй. Ангыладынгмы? Аны аталары да сау эди. Уллу жашы Масалим деп, ол жангы келип тура эди армиядан, ол да. Была бары да ортагъа алып туралла. Манга къачан къарарыкъ деп, мен да сагъыш этип турама, жылай-жылай, ангыладынгмы? Сора, энди барыгъыз, энди барыгъыз деп, Мизалиф да аталары. Мизалиф, барыгъыз энди сиз, барыгъыз, мукъаятха барыгъыз, дейле. Была чыкъдыла, чыкъдыкъ барыбыз да. Жолда къарамай келебиз биягъыбыз. Къарамайды манга, атам къарамайды. Сора юйге кирдик, къарамайды. Азетали хаджи, анангы баласы болуп жангыз сен болгъанса кёчюрген сагъатда? Юйню юсюнде былай жабыу сакъыл, жабыу. Алайда анам бла мен жатабыз. Ол заманда. Ол беш юйдегиде, ангыладынгмы? Сора алайгъа кирдим да, атам да мени ызымдан кирип келди, жарлы. Келип, къучакълагъан да этди, жылагъан да этди. Мен сен ючюн келгенме, келлик тюйюлме деп къойду, оллахий. Жандетли болсунла. Къалайда болгъанын жукъ хапар айтханмы эди атанг аскерде? 47-чи жылгъа дери къайда турду ол? Пензада тургъанды. Пенза. Пензаны сагъынсала, алайын анамы къарнашлары школгъа жюрюрде, мен да кеч баргъанма. Ала Пенза деп сагъынсала, сагъынмагъыз деп жылагъан эди, биллахий. Ачдан миллет къырылгъан, ишлетген этгенле. Ма жерде жатып тургъанбыз, дейди. Къазауат бошалгъандан сора. Къазауат бошалгъандан сора алайда ишлеп тургъанбыз, дейди. Ангыладынгмы? Солдатланы ары жиберип, Пензада ишлеп тургъанбыз. Ашатхан да этмейле, жукъ да этмейле, ма алай полда жатып тура эдик деп, оллахий. Аскерде къайда болгъанды атанг? Берлиннге дери баргъан. Къазауатда. Къазауатда, хау. Берлиннге дери баргъан. Баргъанды, хау. Берия армияны берип къойгъанды пленнге. Германиягъа берип къойгъанды Берия. Власовну? Власов, то есть, хау. Власовну. Власов берип къойгъанды. Ма аланы немесинде болгъанды бу да. Власовдамы болгъанды? Хау, анда болгъанды да, берип къойгъанды. Ол жесирге тюшгенлери бла ала къазауат бошалгъандан сора ишлерге тутмакъны кеминде ашыргъан болурла ол Пензагъа атангы, не? Алайгъа келгинчи, Салима, келгинчи, тёрт къарачайлы, кел, Мажит, Биз къачхан этебиз, сен да бизге къошул», — дегенди. Пленден. Айтсам да, сам айтсам да огъай, не болсам да, ёлсем ёлюрме, ёлмесем къалыр. Мен алай къачаллыкъ тюйюлме, законнга тюз келмейди, деп къойгъан затсам. Аны бла амгъалайгъа пенсиягъа келгенди, 47-чи джылгъа дери алайда ишлеп тургъанды. Къыргъызиядан бери келдик, Салима. Кюнлени бир кюнюнде, тобасы, дейди, ол къачханланы кёрдюм аланы, дейди. Оллахий, биллахий. Айтмады. Кимде болгъанын айтмады. Барын да кёрген, не? Тёртюсюн да кёргенди, вот, айтмады. Айтмагъанлай ёлюп кетди джарлы. Мен билейим, хотя мен кишиге айтмам, мен билейим дегенимде, санга аны кереги джокъ деп къойду. Джашым, санга ол керек деп. Закон джаны бла алагъа бир заран джетмесин деп, аны ючюн аланы аяп этген. Биз кёрген къыйынлыкъны, я Аллах, Салима, эгеччигим. Джанынга болайым, юйдегинге къууанчла джашагъын. Аллаху Таала ма бусагъатда ёсюп келген тёлюге, я Аллах, аны кёргюзтмесин. Кёремисе, миллетни къырылып бара тургъанын ма бусагъатда да. Я Аллах, ачлыкъ келеди деп къоркъама, Салима. Биз миллет сынагъанды да аны бир кере, не болгъанын биледи, аны ючюн артыкъ къоркъа болурса. Ну, бир кере аллай сынауну берген Аллаху Тагъала аяр бизни миллетибизни бютюн да бек, Аллах айтса. Аясын, Аллах. Къалгъан миллетлени да аясын, бизни миллетибизни да аяр. Аллахдан тилек тилейбиз, бизни тилегибизни Аллаху Тагъала къабыл этер, я Аллах. Амин, Аллах. Я Аллах, Аллах этсин. Азрет-Али хаджи, энтда не айтыргъа излейсе? Салима, мен кёп джерге барама, кёп джерде да ма бу сорууну бергенме мен адамлагъа. Не сораса деселе, ма аны айтайым. Аллаху Тагъала, дейим. Терк-тюз айта эсенг, Салима эгеччигим, джанынга болайым, юйдегинге къууанч да джашагъын, Аллах. Аллах къыйынлыкъ кёргюзтмесин юйдегинге, башынга да. Аллаху Тагъала джер юсюнде ненча тилни джаратхан деп сорайым. Бир да манга бермей, джууап бермей эди. Сора бир кюн ма орундугъумда джатып, былай Къуранны да алып, энди мен къарачайча, къарачай буква бла окъуйма Къуранны, Къуранны неме бла, араб бла билмегенликге къарачайча окъуйса. Хау. Машалла. Юч кере бардым, Юнюсде окъуюм деп, юч кере да алалмадым, чыртдан да башыма джукъ алалмадым. Сора бир кюн звонить этсе телефонума, анга ол не этесе деп сорады манга. Чотчаладан Мухтар деп чапайчыды. Бабушкама джууукъ джетеди. Сора анга айтханды Мухтар да. Мухтар, дейме, не дейме? Не дейди ол? Эки институтну бошагъан, бир институтну золотой медалгъа, бир институтну красный дипломгъа бошагъан. Энди сен акъыллы адамса, дейме. Мен кёп адамгъа соргъанма, дейме. Джер юсюнде ненча тилни джаратханды Аллах, дейме. Мен аны санга табарма, дейди. Табып береме, дейди. Къалды кетди, ма алай джатып тургъанлайыма, оллахий да, биллахий, эгеччигим, джанынга болуп къалайым. Звонить этеди джаш. Хаджи, дейди, не? Ол сен айтхан сорууну мен тапдым, дейди. Бурча алчы, дейди. Къагъыт ал, дейди. Алдым. Энди джаз, дейди. Аллаху Тагъала джер юсюне, дейди, 7 миллион бла 100 мингни джаратхан, дейди. Мен ма андан бери, андан бери, я Аллах, Аллахха джаным къор болсун, я Аллах, джокъдан бар этген Аллах, я Аллах, сени бла сакъланайыкъ барыбыз да. О кесинг джаратхан миллетни барысын да, ёлгенин да, сауун да, я Аллах, сен джаннетли эт деп Аллахдан тилеген этеме. Аллах тилеклеринги къабыл этсин. Кёремисе, къаллай бир тил джаратханды. Машаллах, хар нени да билирге излеген адам. Миллетибизге алгъыш сёзюнг. Я Аллах, урушну да, бу ауруну да Аллаху Тагъала къорасын, я Аллах. Амин, Аллах. Я Аллах, бир атаны да, ананы да Аллаху Тагъала, баласын Аллах джылатмасын. Амин, Аллах. Юйдегилеринден, туудукъларындан, аладан туугъанларындан къууанып джашар насыпны Аллах берсин барысына да. Къууанч бла, игилик бла джашаргъа Аллах буюрсун, саулукъ, эсенлик Аллах берсин джер юсюне. Амин, Аллах. Межгитни ишлеген сагъатда таймаздан биргенге айланнган адамны, Баболаны Сапарны джырлагъанын сеннге саугъа этебиз, Азрет-Али хаджи. Ай толуп чыкъса къучагъын джая, мен къарагъандан тоймайма. Тюз арабызда джюрютмез къая, ауушун излеп тапмайма. кёлюнг кюледи, сен темирмисе, джанмыса? Кёкюрегимде бир зат кюеди, сен аны сынагъанмыса? Мен сенде артыкъ чырай кёрмейме, да нек да бу мен термилген. Сау дуниягъа сени бермейме, адамлыгъынгы кючюнден. Хар бир ишингде танылыбдыла этимли субай къолларынг. Халкъ турасында разылыкъ бла айтылад ма бу инарынг. Ай толуп чыкъса, къучагъын джая, мен къарагъандан тоймайма. Тюз арабызда джор ётмез къая, ауушун излеп тапмайма. Тюз арабызда джор ётмез къая, ауушун излеп тапмайма. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат. Энди быллай азапны бир инсан да сынамасын.